حضرة روحي عبدك الفقير أنندا رفعا لبيب اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل utawi iki kula fasal fi dzikri ing dalem neraken zikir bi qiraatil qur'ani lan maca Quran ayyuhuma utawi endi-endi zikir wa qiraatil Quran iku afdhalul luwih utama qala wis dawuh sopal Imamul Ghazali. Qiraatul Qur'an uta maca Qur'an iku afdhalul luwih utama lil khalqi maring makhluk kullihim sakabehane al khalqu. Illa zahiba angin wong kang lunga ilallahi ta'ala maring Gusti Allah ta'ala fi jami ahwalihi ing dalam sakabehane pira-pira tingkah kawitane wong. Wa fi ba'd ahwali nihayatihi lan sebagiane pira-pira tingkah pungkasane wong. Wa innal Qur'ana mangka setuhne Qur'an huwal mustamilu yaiku kang mengkuh ala sunufil ma'arifi ngatasé pira-pira golongane wong kang ma'rifat. Wal ahwali lan pira-pira ahwal pira-pira tinggal irsyadi lan pira-pira petunjuk ila tariqi maling dalan. Pamadamal abdu mangka ora gingsir-gingsir sopal abdu hambe kumuftaqiran butuh sopal abdu ila tadhibil akhlaqi maring bagusaken akhlaqe wa tahsilil ma'arifi lan ngasilaken pira-pira ma'rifat fal qur'anu mangka utal Qur'an ku aula utama bihi kelawan al abdu intaha wis rampung sapa qaulul Ghazali. Wa idza kana mangkana likana napa al-Qur'an apa fa idza kana mangkana likane ana apa al-Qur'an huwal afdalu yaiku kang luwih utama fi haqqika ing dalam hak sira fa alaika mangka wajib ing atas sira bitilawatihi kelawan maca Qur'an wa tadabburihi lan ngrenungaken al-Qur'an. Wangzur lan ningalana sapa sira fi tilawatika ing dalam maca Qur'an sira ilama maring barang wujida kang ditemu apa ma fi dalam Al-Qur'an minan nu'uti saking pira-pira sifat ay wasifat tegas sifat allati wasfa kang nyifati biha kelawan nu'ut bin sapa man wong ahabba kang luwih demen sapa man min ibadihi saking hambane Allah. Fatasafa mangka persifatan sapa abad biha kelawan nu'ud. Wa madzamma lan ora mencela sapa Allahu Gusti Allah fil Qur'anil Qur'an minan nu'uti saking pira-pira sifat was sifat lan tegese pira-pira sifat allati tasafa kang persifatan biha kelawan an-nu'ud sapa min maqtihi saking saripati abad sapa Allahu Gusti Allah. Fajtanabaha mangka ninggalaken sapa wong ing sifat. Innallaha mangka setune Gusti Allah Ta'ala kuma dzakara. Ora nutur sapa Allah ing as-sifat laka maring sira. Wang zalahalan nurunaken sapa Allah ing sifat fi kitabihi ing dalam kitab Gusti Allah alaika ing atas sira. Wa arfika biha lan ngawur sira bila kelan sifat illa ta'ammulu angin ngamalaken bidzalika kelan mengkono sifat fajtahid maka nemen-nemenana sapa sira tahfadha ing tangapalaken sapa sira Qur'an bil amali kelawan ngamalaken
kama hafidtahu kaya oli apal sapa sira ing Al-Qur'an bitilawati kelawan maca Al-Qur'an. Wa innahum mangka setuhune kelakuan kula asyadda la ahada. Ora ana wong suwiji ku asyadda luwih banget apane azaban siksaane yaumul kiamat ing dalem dina kiamat min syakhsin saking wong suwiji hafidho kang apal sapa syaksin ayatan ing ayat tumanasiha. Mangka kari-kari lalen sapa syakhsun ing ayat. Kadzalika kaya mengkono-mengkono man utawi wong hafidho kang apal sapa man ayatan ayat tumataroka mangka kali-kali ninggalaken sapa man al-amal ing ngamalaken biha kelawan ayat kanat maka ala iku ali ngatese wong kanat makane ku alih ngatas sapa syahidatun saksi yaumul kiamatin dalam dina kiamat wa hasratan lan kerugian. Waqad qala lan teman-teman dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mathalul mukmini utai perumpamaan wong Islam alladzi yaqra'u kang maca sapa mukmin Al-Qur'an ing Qur'an iku kamathalil adrijati kaya dene buah atrijah. Rihuha kang utawi mambu atrijah iku thayyibun wangi yakni ngersakaken sapa musannif bi kelawan atrijah at-tilawata ing maca wal qira'ata lan maca Qur'an. Wa innaha mangkat sesuhune rihuha thayyibatu at-tilawata wal qira'ah iku anfasun pira-pira nafas takhruju kang metu apa anfas washibuha mangka utawi serupane anfas birwaihi kelawan pira-pira mambuwangi fatibuha mangka fatibuha al anfat fatayyab al anfas wa ta'muha taibun fashibuha tu fashabbahaha mangka nyerupaken sapa musannif ing anfas birwaihi kelawan pira-pira mambuwangi fatibuha mangka utawi wangi arwaih iku alfasu pira-pira nafas wa ta'muha lan utawi rasane rawaih iku tayyibun wangi yakni ngersaken sab musannif bi kelawan ta'muha iku al iman apa al yakni bihi al iman ing iman walidzalika lan karana iki qala dawuh sapa musannif zaqa ta'mal imani zaqa ngrasani sapa wong ta'mal zaqa ngrasani atau nicipi ta'mal imani ing rasane iman sapa man wong radhiya kang ridho sapa man billahi kan Allah rabban kelawan dadi pangeran wabil islami lan kelawan agama dinan halih dadi agama wa Muhammadin lan ridho kelawan kanjeng Nabi Muhammad nabiyan halih dadi nabi fanusiba mangka dinisbataken apa ta'mu rasa lil imani maring iman thumma qala mangka kari-kari dawuh sapa musannif wa mithlul mamathalul mu'mini lan utawi perumpamaane wong mukmin alladzi la yaqra'u kang maca sapa al mukmin al-Qur'ana ing Qur'an iku kama salis samrati kaya dene buah ta'muha kang utawi rasane buah iku tayyibun manis min haitsu annahu saking arah yaitu setuhune man iku yu'minu iman sapa man yu'minu iman sapa man dzu i'lanin kang duweni atau dzu i'lanin kang terang-terangan wala rihalan orana ambue kulaha kadue samroh min haitsu annahu saking arah yaiku setuhune kelakuan atau iku ghairu nalin ora merkoleh fil hali ing dalem tingkahe allati la yakunu kang ora ane kufiha ing dalem iku fiha ing dalem at-ta'mu atau fiha ing dalem at-ta'mu iku talian wong kang maca wa ing kana lan senajan ana sapa man wong iku hafidho apal sapa man al-Qur'ana ing Qur'an thumma qala mangka kari-kari dawu sapa musannif wa mathalul munafiqu te sepadane wong utawi perumpamaane munafik alladzi yaqra'u kang maca sapa munafiq al-Qur'an ing Qur'an iku kamathalir rihanati kaya dene bunga mawar rihuha utaya ambune rihanah iku tayyibun wangi
Lianna al-Qur'ana karena setune Qur'an iku thayyibun wangi. Walaisa lan ora ana apa siwa anfasin. Sifa anfais sifa walaisa lan ora ana siwa anfasit tali sak liyane nafase pira-pira wong kang maca wal qari'i lan kang maca Quran fi waqti tilawat iku fi waqti tilawatihi ing dalem waktu maca Qur'ane at-tali wal qari wa hala qiraatihi lan ing dalem nalikane tingkah macane at-tali wa ta'muha utawi rasane wa ta'ruha utawi rasane rihanah iku murrun pahit. Lianna nifaqo karena setuhune wong kang munafik iku kufrul batini kafir batine. Lianna halawata karena setuhune manisan atau lianna setuhune kang manis lil imani iku lil imani kadu iman. Liannaha karena setuhune halawah iku mustalizatun kang lazat. Tumma qala mangka dari kari ngucap sapa musannif wa mathalul munafiki lan utai perumpamane munafik alladzi la yaqra'u kang ora maca sapa munafik Al-Qur'an ing Qur'an iku kama salil hamdhalati kaya dene hamdhalah ta'muha utai rasane hamdhalah iku murrun pahit wala rihalan ora ana ambu iku laha kadhe hamdhalah annahu karana sun nifaq iku ghairu qari'in ora wong kang maca fil hal ing dalem tingkahe wa ala hadzal masaqi lan ing dalem ikilah perumpamaan kullu kalamin utawi saben-saben kalam thayyibin kang bagus iku fihi ku tetep ing dalam kullu kalamin ridallahi utawi ridha Gusti Allah taala suratuhu utawi surah kalam minal mu'mini saking wong mukmin wal munafiki lan munafik iku suratul Qur'ani surah Al-Qur'an fit tamtsili ing dalam perumpamane ghara annal Qur'ana angin sak temene Al-Qur'an iku manzilatuhu utawi kedudukan Al-Qur'an iku la takhfa ora samar apa manzilatuhum fa inna kalam Allah maka setuhune kalam Gusti Allah kula yudahihi orang bandingi ing kalamullah apa syai'un suwiji min kulli kalamin saking saben-saben kalam muqarrabin kang marakaken apa kalam ilallahi ta'ala maring Gusti Allah taala wa yambaghi maka sighli dzakiri kadua kang zikir apa yattakhidanya tangalap sapa zakir zikrahu ing zikir zakir minal adhkari segala pira-pira zikir alwaridati kang tumeka apa zikir minal qur'ani saking al-qur'an fil qur'ani ing dalam Qur'an wa yadhkurullaha bihi wa yadhkuru maka zikir sapa zakir Allah ing Allah bihi kelawan al-Qur'an wa yakunu maka ana sapa wong iku qari'an wong kang maca Qur'an fi dzikri ing dalam zikir karena itu fala yahmadu mangka orang muji sapa wong Allah ing Gusti Allah wala yusabbihuhu lan ora tasbih sapa zakir ing Allah wala yuhalliluhu lan ora maca tahlil sapa zakir ing Allah illa bima angin kelawan barang warada kang tumeka apa ma fil Qur'an ing dalam Al-Qur'an anistishabin saking barengaken minhu saking zikir lidzalika maring mengkono-mengkono qiraatul Qur'an intaha wis rampung sapa daulul musannif qala wis dawu sapal Ghazali Imam Ghazali wa idza kana lan nalikana ana sapal abdu hambeku ghaira muftaqirin ora butuh sapa al abdu ila tahdhibil akhlaqi maring bagusan akhlak wa tahsilil ma'arifi lan ngasilaken ma'rifat bal jawaza balik wis ngliwati sapa abdu zalika imung kono mukmur wastawalla lan wis nguasai pon nazru ningali ala qalbihi ing atase ati wong bihaitsu yarja bihaitsu yurajji lahu ayyafdhiya fi dzalikal istighraq lawan sekiranya ngarepaken sapa wong lahu mendzikir ayyafdhiya ing nyenta masuk bihi kelawan zikir apa zalika mengkono muka zikru ilal istighraqi maring istighraq maka famudawamatu dzikri maka utai ngelanggangaken zikir iku aula luwih utama fa innal qur'ana maka satun al-qur'an ku yuhaditsu bicara akan al-qur'an khatirahu ingkum bertegi abad wa yusarrihu lan jelasakan sama bihi kelawan Al-Qur'an fi riyadil jannati ing dalam taman surga
maka ditfal muridu mangka utai murid al-zahibu kang lumaku sapa murid ilallahi maring Gusti Allah iku la yang bagi ora seyogya apa yaltafita nyenta nyelinguk nyenta menoleh sapa az-zahib ilal jannati maring swarga waryadhiha lan taman surga bal ya bagi baik syoga apa yaj'ala nyentan dadakan sapa az-zahib himmahu ing himmai az-zahib himman kelawan tujuan kelawan semangat wahidan kang siji wa dzikruhu lan utawi zikir az-zahib zikron ing zikiran wahidan kang siji hatta yudrika sehingga nemu sapa zahib darajatal fana'i ing darajate fana wal istighraqi lan tenggelam wala yadumu lan orang langgengaken sapa wong wala yuthbitu lan ana tepaken sapa wong alih ngatasé zikir fa idza radda mangka nalikane balekaken sapa wong ila nafsihi maring awak dheweke wong faqad tanfa'uhu maka teman-teman manfaati faqad tanfa'uhu maka teman-teman nafaati bi ing wong ing si ing zahib apa tilawatul Qur'ani maca Qur'an wa hadzal utawi iku halatun keadaan nadiratun kang jarang azizatun kang mulia kal kibritil ahmari kaya dene yakut merah ya, yakut abang. Yahdutsu bihi ya, yahdusu terjadi bi kelawan kibritil ahmar tapi wala yujadu lan ora ditemukan. Fatakunu mangkano potilawatul Qur'ani maca Qur'an iku afdola luwih utama mutlaqon hale mutlaq li'annahu karena setuhune qiraatul Qur'an iku afdolu luwih utama fi kulli halin ing dalem saben-saben tingkah illa fi haliman angin ing dalem tingkah wong syughluhu kang utawi kesibukan wong illa fi haliman syaghalahu kang nyibukaken ing hal sopal mutakallimu wong kang guneman anil kalami saking kalam iz lubabul qur'ani karena utai saripati al-Qur'an iku ma'rifatul mutakallimi ngaweruhi mutakallim bil Qur'ani kalam Qur'an wa ma'rifatu jamalihi lan ngaweruhi kebagusane mutakallim wal istighraqi lan memperdalam tenggelam bihi kelawan mutakallim wal Qur'anu utal Qur'an iku sabikun luwih dingin ilaihi maring mutakallim wahadin lan wong kang lan kang nuduhaken nahwahu ing arahe mutakallim wa man asyrafa 'alal qasdi lam yaltafit ila tariq waman utai sapane ku asyrafa muliakan sapa man alal maqsadi ing atase tujuan lam yaltafit mangka ora noleh sapa man ila tariqi maring dalan wa taqaddama lan wis dingin apa anna haqiqata zikri setuhune haqiqate zikir iku istilahul mazkuri nguasaniye zat kang dizikiri alal qalbi ing dalem ati wa huwa utai al-mazkur alal qalbi iku wahidun siji wa tafriqatu lan utawi memisahkan diri wal kathratu lan akeh qabla zalika ing dalam sadurunge mengkono-mengkon mazkur madama selagi langgeng sapa zakiru wong kang zikir iku fi maqami dzikri ing dalam maqam zikir bil lisani kelawan lisan awil bil qalbi atawa kelawan hati. Fa'ihina izin makain dalam narikan yang qasimu kebagi. Yang qasimu kebagi. Sopo az-zakir ilal afdoli maring kang luwih utama wa ghairihi lan liyane al afdol. Wa fadluhum lan utawi keutamaane. Az-zakir bihasfi sifati kelawan pirang-pirang sifate allati yu'abbaru kang diibarataken apa anha allati bil azkari kelawan pira-pira zikir was sifati lan pira-pira sifat wal asma'i lan pira-pira aran al waridati kang tumeka fillahi ing dalem Gusti Allah taala halih mahaluhur sabutang qasimu kebagi ilama maring barang huwa kang utama ka haqiqatun haqiqat fi haqqil ibadati ing dalam haqqi pira-pira hamba mas'ulatun
kang ditangdedaken fi haqqihi ta'ala ing dalam haqqi Gusti Allah taala as-saburi kaya as-sabur wasyakuri lan lafaz as-syakur warrahim wal muntaqimi wa ilama lan terbagi maring barang huwa kang utama iku haqiqatun haqiqat fi haqqihi ing dalam haqqi Gusti Allah. Wa idza sta'mala mangalikane ngamalaken sapa wong fi haqqi ghairihi ing dalam hak liyane Gusti Allah kana makane ku majazan majaz. Faman mangkute sapane famin akbaril azkari maka iku setengah saking luwih gede-gedene zikir iku la ilaha illallahu al hayyu al qayyum. Kenapa termasuk akbarul azkar? Fa inna fihi mangka setuhune iku tetep ing dalam la ilaha illallahul hayyul qayyum iku ismullahil azam ana ismullah al azam. Iku ismullahi azam utai arane Gusti Allah al azami kang agung. Idz qala kana dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismullahi al-a'zami. Ismullahi utawi arane Gusti Allah al-a'zami kang paling agung iku fi ayatil kursi ing dalem ayat kursi wa ali imrani lan surat ali imran. Allahu la ilaha illa huwal al-hayyu al-qayyum. Wala yashtarikani lan ora sekutu karone illa fi hadza angin ing dalem ikilah ayat. Walahu lan iku tetep ing dalem ismul azam sirrun utawi rahasia yadukku yang yadukku kang dodog kang tembus apa sir an fahmika saking fahame sira. Sirrun yadukku an fahmika walahu sirrun yadukku kang dodog an fahmika saking fahame sira apa zikru zikir ismul azam wal qadran kuasa alladzi yumkinu kang mungkin apa rumzu nglambangaken ilaihi maring alladzi anna qaulaka ya rumusi setuhune ucapan sira la ilaha illallah nyatan lafaz la ilaha illallah iku yus'iru ya iku yus'iru rumangsa apa la ilaha illallah bitauhid kelawan tauhid. Wa makna wahdaniyati lan makna wahdaniyah fi dzati ing dalam dzate warutbati lan pangkate iku hakikiyun hakiki fi haqqillahi ing dalam haqqi Gusti taala ghairi muawwalin kang ora ditakwil bal huwa balik utai tauhid balik utawi makna wahdaniyah fi haqqi ghairihi ing dalam hak liyane Gusti Allah iku majazun majaz wa muawwalun lan kang ditakwil wa kadzalika lan kaya mungkon al hayyu talafuz al hayyu fa inna ma'na al hayy mangka setuhune makna hayy alladzi iku al hayyu iku yus'iru rumangsa bi dzatihi kelawan zate Gusti Allah ya wal mayyitu lan utai mayyit walladzi iku zat la khabar kang ora ana khabar iku lahu kauni alladzi min dzatihi saking zati Allah wa huwa utawi al hayyu aidun halamaning iku hakikiyun hakiki lillahi kadue Gusti Allah ghairu muawwalin kang ora ditakwil wala yujadulan ora ditemu apa al hayyu li ghairihi kadue lillahi Gusti Allah wa ma utai barang adaha kang liyani kang liyani al hayyul qayyum min al asma'i saking pira-pira asma adzallati kanu dukan pasma alal af'ali ing atase pira-pira penggawean karrahimi wal muqsit wal jami'i wal 'adl wa ghairihi fa huwa mangka utawi al af'al iku duna ma ora barang ya dulu kanu dukan pemal sifat ing atase biswat li anna masadir af'ali karena setuhune piro sumber piro penggawean ya sifatu ya ku sifat was sifatu la uta sifat iku aslun asal wal af'alu uta af'al iku tabi'un manut apa af'al wa mau tibara adaha kang liyane apa minas sifat sang piro sifat allati tadullu kan nudakan apa sifat alal qudrat ing atas qudrat wal ilmi wal irada wal kalam as-sami wal basar yufadhalika mangkote mungkonom mazkur iku mimma saking bal dzunnu kang nyana apa nasabita setuhune ang tetep minha saking sifat iku lillahi ta'ala
kadhe Gusti Allah taala iku mafhumu dzahiriha mafhume pira-pira zahire pira-pira sifat. Wa hayhata lan ado banget annal mafhuma setuhune perkara kang difaham bin dzahiriha saking pira-pira zahire sifat iku umurun pira-pira perkara tunasibu kang mantesi opo umur sifatal insani ing sifatil insani pira-pira sifat manusia wa kalamuhu wa qudratuhu wa ilmuhu wa sa'muhu wa basaru ballaha balik iku tetep kado sifat haqaiku utai pira-pira hakikat yastahil kang mustahil apa thubutuha tetep pira-pira sifat lil insani maring manusia wa yastakhriju mangka ngetoaken min hadzil asami saking pira-pira ikilah aran binauin kelawan warna minat takwili maring takwil wa yuqarribu lan kang markaken fi dzalika indalem kono kantur apa qaulu subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Kenapa? Lianna subhanallah karena setuhune lafaz subhanallah iku taqaddusun nyuciaken wa huwa tawim taqaddusun ku haqiqiyun haqiqi bi haqqihi indam haqqi Gusti Allah fa innal qudsa mangka setuhune kesucian al haqiqiyah kang basa hakiki la yutasawwaru ora digambaraken opo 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 al qudsu illa lahu angin kadue Gusti Allah. Wa qaulu kalan utawi ucapane sira alhamdulillah iku musyirun ya iku musyirun ngrasakaken bi idhafatin ni'ami kelawan tambahane nikmat kulliha sakabeh nikmat ilaihi maring Gusti Allah wa huwa utawi alhamdulillah iku haqiqiyun haqiqi idh huwa karana alhamdulillah iku idh huwa karena utai Gusti Allah iku al munfaridu zat kang deweki bil af'ali kelawan pira-pira penggawean kulliha sakabehane af'al tafarrudan kelawan deweki hakikian kang bangsa hakiki bila takwilin kelawan tanpa takwil wa huwa Gusti Allah iku tabar wa huwa Allah tabaraka wa ta'ala iku al mustaujibu ya kang ngehaki sapa Gusti Allah alhamda ing pujian wahdahu hale deweki Gusti Allah izla syirkata karena ora sekutu kemujud li ahadin kade wong suci mahu sartane Gusti Allah fi fi'lihi ing dalam penggaweane Gusti Allah aslan sama sekali albattata sama sekali kamala syirkata karena kaya dene ora ana sekutuan iku mawujud lil qalami kadue pulpen ma'al katibi sartane penulis fistiqaqil mahmadati ing dalem menghaki ujian an husnil hati saking baguse tulisan wa kulluman utai saben-saben wong siwahu kang sakliyane man mimman saking wong baria ya mimman bari akang lebaran minhu saking man apa nikmatun kenikmatan wallahu taala yaiku Gusti Allah taala musakhirun ya musakhirun laha musakhirun kang nundukaken laha sapa Gusti Allah laha maring nikmat kal qalami kaya dene pulpen fahuwa mangkauti qalam iku munfaridun kang deweki bistihqaqil hamdi kelawan ngahaki alhamdu wa qauluka lan utai ucapan sira Allahu akbaru laisa ora ana pol makna bi kelawan Allahu akbar opo annahu setuhne Gusti Allah iku akbaru luwih gede min ghairihi saking liyane Gusti Allah. Kenapa? Id laisa karena ora aneku mau sata Gusti Allah pa ghairuhum liyane Gusti Allah hatta yuqala sehingga diucapkan opo akbaru minhu lafad akbaru luwi agung minhu saking Gusti Allah. Bal kullu ma balik utai sekane barang siwahu kang sak liyane Gusti Allah iku nurun nur min anwarin saking pira-pira nur. Qudratuhu min anwari qudratihi saking pira-pira cahaya kudrate Gusti Allah. Walaisa lan ora ana iku linuri syam'i kadue cahayane lilin ma'a syamsi opo ma'a syamsi sartane srengenge opo rutbatul ma'iyati opo rutbatul ma'iyati pangkate
bebarengan. Hatta yuqala, sehingga diucapakan annaha setuhune nurus syamsi iku akbaru luwih gede minhu saking nurus syam'i. Bal rutbatut tab'iyati, balik urutan balik pangkat tab'iyah kang ikuti. Bal maknahum balik utai maknane iku annahu setuhune Gusti Allah iku akbaro luwi agung luwi gede min ayyanala saking yen merkoleh sapa Allah bil hawasi kelawan panca indra. Wa yudrika lan nemu ya wa yudrika lan nemu sapa man kunha jalalihi ingkahanan keagungane Gusti Allah bil aqli kelawan akal wal qiyas bal akbaru balik luwi agung min ayya'rifahu saking nyentang ngawruh ing Allah sapa ghairuhu liyane Gusti Allah fa innahu mangka setune Gusti Allah atiku la ya'rifu orang ngerti Allah ing Gusti Allah sapa illallahu angin Gusti Allah. Timbul pertanyaan di sini antara zikru dengan qiraatul Quran. Yang kemarin disebutkan bahwasanya zikir zikir yang paling utama itu adalah qiraatul Quran. Tapi otomatis tidak semua zikir harus pakai qiraatul Quran karena apa? Karena ada tempat-tempatnya tersendiri. Seperti orang yang sujud, orang yang ruku, ya itu tidak baca Al-Quran karena memang itu bacanya adalah tasbih. Imam Ghazali ndauhaken bahwasanya membaca Al-Quran itu lebih afdol untuk kita semua, untuk makhluk seluruhannya, kecuali orang yang apa? Orang salik seperti salik yang sudah mau mengarah kepada Allah Subhanahu wa taala pada seluruh ahwal dari mulai awal sampai juga akhirnya. Dan itu fa'innal Qur'ana itu mencakup beberapa makrifat, membaca ahwal, irsyad, ila thariq. Makanya selagi seorang hamba itu membutuhkan untuk perbaikan akhlak dan untuk mendapatkan al-ma'arif, maka zikir dengan membaca Al-Quran itu lebih baik daripada yang lainnya. Kalau memang zikir itu adalah merupakan Al-Quran sebagai zikir yang paling afdol, maka ya, ketika kamu membaca Al-Quran tidak asal membaca saja, harus ada tadabbur, harus melihat ya. Ketika kamu membaca Al-Quran, apa yang ada di dalam Al-Quran berupa sifat-sifat yang sudah Allah berikan kepada hamba-hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Fattasawwa wa ma dhamma Allah ta'ala fil Qur'an minan nu'uti was sifatil lati tasaffa biha fi maqla wajtani fa inna Allah ta'ala ma dzakaraha laka wa anzalaha fi kitabihi 'alaika wa 'arfika illa lita'mala biha. Nah, lalu yang namanya Al-Qur'an itu adalah untuk diamalkan, ya, bila perlu juga kita berusaha semaksimal mungkin untuk antahfadzul Quran bil amal kama hafidtahu bit tilawah. Jadi yang namanya menjaga Al-Quran atau menghafal Al-Quran yaitu adalah kita secara zahir kita tidak hafal ayat-ayat Al-Quran, tapi ketika kita membaca dan kita mengamalkan, itu berarti kita masuk dalam kategori hafidhul, sama saja seperti orang yang membaca tilawatul Quran. Makanya di sini termasuk sesuatu dosa yang besar apabila orang itu sudah pernah hafal ayat Al-Quran, kemudian
lupa dengan ayat tersebut. Lupa dengan apa? Lupa dengan ayat tersebut. Atau orang yang hafal Al-Quran lalu dia tidak mengamalkan Al-Quran. Kanat alaihi syahidatun, maka Quran itu akan menjadi syahid kita nanti pada yaumil qiyamah. Apakah kita membaca Al-Quran? Apakah cuma hanya membacanya saja lalu tidak menghafal-ngamal, ataukah kita cuma hafalnya saja tapi tidak mengamalkan Al-Quran? Makanya perumpamaan orang yang membaca Al-Quran itu adalah masalul mu'min allazi yaqra'ul Qur'an. Orang mukmin yang membaca Al-Quran itu adalah mislul atrijah. Diibaratkan sebagai apa? Sebagai buah atrijah, semacam jeruk ya. Itu baunya wangi, rasanya juga enak. Rasanya manis. Baunya wangi, rasanya manis. Yakni at-tilawah wal iqra'ah fa innaha anfasun takhruju. Ya, bahwasanya orang yang membaca Al-Qur'an itu otomatis ada nafas yang keluar. Nah, nafas itu diibaratkan sebagai rawaih, yaitu bau-bauan yang wangi, ya, kemudian rasanya itu adalah thayyib, yaitu adalah al-iman. Walidzalika dzaqa ta'mal iman. Orang yang bisa mencicipi iman adalah orang-orang yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mengatakan raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi sayyidina Muhammadin nabiyyan wa rasulah datang wa bil qur'ani imamau wa hukma. Lalu sini rasa daripada itu diibaratkan sebagai al-iman. Ya. Jadi apa namanya? Baunya wangi, rasanya nyaman. Apa rasanya orang membaca Quran? Itu rasanya adalah dia mendapatkan keimanan. Tsumma qala, ya, orang mukmin yang tidak membaca Al-Quran itu ibaratnya adalah buah-buahan yang rasanya manis tapi baunya tidak wangi. Rasanya manis tapi baunya tidak wangi. Apa rasanya manis? Karena manis dia sudah mukmin, ya. Kemudian baunya tidak wangi. Kenapa? Karena tidak muncul bau, karena nafasnya tidak keluar ketika membaca. Ketika dia tilawatul Quran, anfasuhu rihun thayyibah wa ta'muhu al-iman. Gitu. Wa mathalul munafik, kalau orang yang munafik yang baca Quran bagaimana? Orang munafik tidak punya iman. Orang munafik tidak punya iman. Tapi ketika dia membaca Quran, ada nafas yang keluar tidak? Ada nafas yang keluar. Makanya baunya wangi, tapi rasanya rasanya pahit. Allah orang munafik yang tidak baca Quran. Wah, ini lebih parah lagi. Ya, membue apa namanya, bau-baunya tidak enak, rasanya juga tidak enak. Ini. Maka dari itu kita di antara dua pilihan, apakah kita menjadi atrijah ataukah kita muthamroh yang ta'muha thayyib tapi ruhuha la rihalaha. Ya. Kita mukmin, ya, tapi baunya tidak ada baunya. Atau orang yang mukmin yang rasanya yang seperti atrijah, yaitu baunya wangi dan rasanya manis. Itu. Fayambaghi lidzakir. Nah, fayambaghi. Nah, kalau sumpama di situ jelas bahwasanya Al-Quran itu adalah termasuk afdhalul dzikir atau zikir yang paling bagus itu adalah qiraatul Quran, maka bagaimana supaya ketika kita berzikir itu juga mendapatkan kedua-duanya? Yaitu maka dari itu kita harus berzikir dengan sesuatu yang ada di dalam Al-Quran. Fayambaghi, ya, fayambaghi lidzakir ayyattahidha dzikrahu, yaitu memilih zikirannya dengan zikir-zikir yang ada di dalam Al-Quran. Maka dari itu dia fayadhkurullah, dia berzikir, di satu sisi dia juga sedang membaca
Al-Quran. Jadi dua-duanya dapat. Kalau dalam bahasa Sunda sambil menyelam, nah itu sambil menyelam, minum air, batal puasa ya. Sambil berzikir kita juga membaca Al-Quran. Sambil membaca Al-Quran kita juga berzikir. Maka dari itu. Qala al-fahmah fala yahmadullah. Orang yang mengucapkan alhamdulillah, ya, memuji Allah, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Orang baca subhanallah, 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 apa? Kemudian orang yang bersyukur juga, alhamdulillah, tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu berarti bagaimana? Illa bima warada. Nah, 3 zikiran itu termasuk ya yang ada yang datang dari Al-Quran. Maka ketika kita berzikir alhamdulillah, ketika kita berzikir subhanallah, ketika kita berzikir la ilaha illallah, berarti dua-duanya dapat. Kita berzikir, kita juga sebagai qari'an Al-Quran. Wa idza kana al-'abdu, kalau sumpama hamdu itu yaftaqir ila tahdzibil akhlaq, ya kalau orang itu butuh dengan tahdzibul akhlak, maka membaca Al-Quran itu lebih baik daripada zikir-zikir yang lain. Tapi kalau orang itu sudah tidak tahdzibul akhlak, artinya tahdzibul akhlaknya sudah berlalu dan dia sudah mau mengarah kepada istighraq atau sudah masuk pada ranah al-fana, ya, maka istawalan nazar ala qalbi, ya. Ini berarti famudawamatu dzikri, ya, langgengkan zikir itu lebih utama daripada qiraatul. Fa innal Qur'ana yuhadditsu khatirahum wa yasfu. Karena Al-Qur'an itu kalau sumpah orang membaca Al-Qur'an itu udah arahnya pasti kumertegnya itu adalah kembali kepada surga, ya. Biar dapat pahala. Nah, tidak ada yang baca Al-Qur'an betul-betul murni, ya, lillahi, tapi ke orang yang zikir itu sudah tidak mengarah kepada ranah surga, ranah neraka, pokoknya dia zikir saja. Itu. Maka la yambaghi al-tafita ilal jannah wa riyadiyah, ya, tidak perlu memikirkan masalah surga, masalah taman surga, tapi dia harus menuju kepada satu tujuan, zikir dengan satu tujuan sehingga dia bisa sampai pada darajatul fana, bisa juga sampai pada istighraq. Fala yadumu wa alifa idza warada fi nafsi qad tanfa'uhu tilawatul Quran. Walaupun bagaimana tetap saja qiraatul Quran, ya, ini mempunyai manfaat yang sangat besar untuk orang yang zakir kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu. Nah, orang yang seperti itu jarang sekali, ya. Orang yang seperti itu jarang sekali. Wala yadum wala yuthbitu alaihi fa idza radda ila nafsihi faqad tanfa'uhu tilawatu wa hadhihi halatun nadiratun. Jarang sekali orang yang sudah berzikirnya sudah sangat ini sudah dia istighraqnya kepada zikir, ya, disambili dengan baca Al-Quran itu jarang sekali. Itu seperti apa? Seperti yakut, ya, yakut itu semuanya warnanya hijau, ya, seperti gagak berwarna putih, itu sangat jarang sekali. Kalau orang itu sudah tidak mencari tahdzibul akhlak, ya, tapi dia sudah arahnya kepada darajatul fana, ini jarang sekali orang yang disambili dengan membaca Al-Quran. Mereka lebih sibuk dengan zikir-zikiran tersebut, ya. Karena apa? Karena arahnya sudah pada darajatul fana, sudah istighraq. Itu seperti yakut yang berwarna merah, ya. Terjadi tapi jarang ditemukan. Maka dari itu fatakunu tilawatul Qur'ani afdhala mutlaqan li'annahu afdhala fi kulli halin illa fi haliman. Bagaimanapun juga tetap yang namanya membaca Al-Quran ini lebih afdal, lebih mutlak daripada fi kulli halin illa fi haliman, ya, syaghalahul mutakallim alal kalami idz lubabul Qur'ani ma'rifatul mutakallim. Karena itu membaca Al-Quran itu jelas lebih utama. Li'annahu afdalu fi kulli halin, ya, karena baca Al-Quran di mana saja, ini di tempat mana saja hukumnya afdal, illa kecuali fi haliman,
syaghalahul mutakallim, kecuali orang-orang yang kesibukannya itu adalah al-mutakallim. Ya, mutakallimu anil kalam. Orang yang mutakallim terhadap ilmu kalam. Ini maksudnya orang yang masuk dalam ranah-ranah tasawuf ataupun tauhid. Kenapa itu babul Quran? Karena sarifatnya Al-Quran itu adalah ma'rifatul mutakallim bil Quran. Yaitu orang mutakallim bisa mengetahui Al-Quran. Ya, ma'rifatul jamalihi wal istiqamah wal Qur'anu sabiqun wahadin nahwahum. Ya, bagaimanapun juga Al-Quran itu adalah sebagai petunjuk bagi orang-orang yang melakukan zikiran kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa taqaddama anna haqiqatadz dzikri. Kembali lagi kita pada awal-awal bab. Bahwasanya haqiqatudz dzikri itu adalah bagaimana supaya hati kita ini dipenuhi atau dikuasai oleh zat yang kita zikiri. Itu siapa? Tiada ada lain, itu adalah cuma Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa wahidun. Wa tafruqatu wal kathratu qabla dzalika ma dama dzakir fi maqami dzikri, selagi orang yang berzikir itu dengan menggunakan lisan atau menggunakan hati. Maka itu terbagi menjadi apa? Ada yang afdal, ya, ada juga yang ghairu afdal. Wa fadluhu bihasfis sifatil lati yu'abbiruna bil azkar. Otomatis tergantung daripada sifat-sifat yang dizikiri oleh orang-orang yang zakir. Bagaimana? Apakah menggunakan sifat-sifat Allah atau menggunakan asma-asma Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu wasifat wal asma al waridah fillahi ta'ala tangqasimu, ada yang nama-nama ataupun sifat-sifat Allah yang ada di dalam zikir itu terbagi menjadi, yang pertama adalah ma huwa haqiqatun fi haqqil ibadi. Ya, wa haqiqatun fi haqqil ibadi, yaitu ada yang hakikat di dalam hak hamba, mas'ulatun fi haqqita kas-sabr wasyakur warrahim wal muntaqim. Ya. Ini as-sabru, as-sabur, asyakur warrahim itu adalah ma huwa haqiqatun fi haqqil ibadi, tapi mas'ulatun fi haqqihi ta'ala. Yang kedua, wa ila ma huwa haqiqatun fi haqqil, ya, ma huwa haqiqatun fi haqqihi, ya, haqiqatun fi haqqihi. Awas. Wa idza istu'mila fi haqqi ghairihi, kalau sumpama diarahkan kepada yang lain, ya, maka nanti akhirnya menjadi apa? Menjadi bukan hakikat, menjadi majaz. Menjadi majaz. Famin akbaril azkar la ilaha illallahul hayyul qayyum. Salah satu zikir yang paling agung itu ada zikir la ilaha illallah wal hayyul qayyum wa atubu. Maka dalam zikir astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illahu wal hayyul qayyum, ada lafaz al hayyul qayyum, itu termasuk zikir azam. Kenapa? Karena di situ ada lafaz al qayyum, di mana al qayyum itu termasuk ismul azam. Makanya katakan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, ismul azam ada pada dua ranah, yaitu pada ayat kursi, yaitu Allahu la ilaha illahu wal hayyul qayyum. Kemudian ada juga pada surat pada surat Ali Imran, ya, pada Allahu la ilaha illahu wal hayyul qayyum lagi. Wala yashtarikani illa fi hadza walahu sirrun yadukku fi famil dzikr wal qadr yumkin ar-rumz ilahi la ilaha illallah. Kalau sumpama kita bisa rumuskan dalam sebuah zikiran la ilaha illallah hu al hayyu, kemudian al qayyum. La ilaha illallah sendiri ini bisa memunculkan rasa tauhid kepada zakir. Ya, ada wahdaniyat fi dzat, ya. Wahdaniyat fi dzat, ada wahdaniyat fi sifat, ada wahdaniyat fi dzat wa rutbatu haqiqiyun fi haqqihi ta'ala. Ya, wahdaniyat fi dzat itu berarti hakiki, tidak perlu ada pentakwilan. Makanya wahdaniyat fi dzat itu ada yang apa?
ada yang al-muttasil ya, ada wahdaniyat muttasil fi dzat, ada wahdaniyat munfasil fi dzat. Wahdaniyat muttasil fi dzat yaitu zatnya Allah Subhanahu wa taala tidak terdiri dari beberapa juz. Yang kedua, wahdaniyat fi dzat munfasil, ya tidak ada sesuatu pun zat yang menyamai zatnya Gusti Allah. Ini berarti jelas hakikiyun. Kemudian yang kedua yaitu adalah bal huwa fi haqqi ghairi, kalau sumpama ada wahdaniyat kepada yang lainnya itu hukumnya adalah majaz, karena bila wahdaniyat itu betul-betul hakikah pada Gusti Allah. Kalau sumpama diarahkan kepada yang lain itu berarti namanya majaz. Kemudian yang kedua, bagaimana dengan al-hayyu? Fa inna ma'na al-hayyu alladhi yash'uru bi dzatihi. Yaitu dengan adanya lafaz al-hayyu berarti menunjukkan bahwasanya ya, apabila al-hayyu ada pada zatnya Allah Subhanahu wa taala. Wal mayyitu huwal lati la khabara lahu fi dzatihi. Wa huwa aidan haqiqiyun lillah ghairu muawwal. Ya. Lafaz al-hayyu itu merupakan sifat yang hakiki pada Allah Subhanahu wa taala, tidak perlu ditakwil lagi. Ya, tidak perlu sebab apa? Sebab pada hakikatnya tidak ada sesuatu zat yang hidup kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa la yujadu li ghairihi wa ma'adaha minal asma'id dallah 'alal af'al karrahim wal muqsit wal jami' wal 'adl fa huwa duna ma yadullu 'ala sifat. Ya, itu adalah li'anna masadiral af'ali hiya sifat. Ya, selain daripada sifat-sifat yang tadi, yaitu sifat-sifat yang menunjukkan makna af'ala Gusti Allah. Seperti lafaz ar-rahim, karena Allah memberikan belas kasih ataupun kasih sayang kepada al-muqsit yang ma'adil, al-jami' al-adlu wa ghairihi, fahuwa duna ma yadullu ala sifat. Lianna masadir al-af'ali huwa as-sifat was-sifatu aslu al-af'alu tab'un. Walaupun itu adalah merupakan makna-makna af'al dari Allah Subhanahu wa taala, tapi itu adalah merupakan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala ya yang mengarahkan kepada af'al. Walaupun itu adalah af'al tapi pada asalnya berasal daripada sifat. Wa ma'adaha minas sifatil lati la tadullu 'alal qudrati wal ilmu wal kalam as-samsar fadzalika mimma yadhun anna thabitan minhu Allah mafhumu dhawahiriha wa hadha mafhum tunasibu sifat. Kalau sumpana sifat-sifat yang lain yang sifat ma'ani seperti apa? Qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama' dan basar. Itu masih sering difahami bahwa sifat-sifat itu juga dimiliki oleh selain Allah Subhanahu wa taala, yaitu manusia mempunyai kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama' dan basar. Sama seperti tadi al-hayyu, kalau al-hayyu masuk dalam ranah hakikah lianna ya, masuknya pada pada yang hakikah. Wala yujadu li ghairihi. Kemudian wa kalamuhu wa qudratuhu wa ilmuhu wa sam'uhu wa basaruhu ya ballaha haqaiqun. Walaupun demikian tetap dia adalah mempunyai sebuah hakikat. Hakikatnya apa? Yastahilu thubutuha lil insan ya. Tidak mustahil itu dimiliki oleh manusia kalau seumpama kita lihat daripada makna-makna secara hakikat. Karena annamul mafhum min zawahiriha ya, secara zahir ya sifat-sifat Allah itu mempunyai kesamaan dengan sifat-sifat manusia, tapi pada hakikatnya dia mempunyai hakikat tersendiri, itu yastahilu thubutu halil infayastahrim hadil asami. Karena itu lafaz atau nama-nama tersebut ya, sifat-sifat tersebut tidak masuk dalam min naw'in minat ta'wil. Asami bin naw'in minat ta'wil. Wa yuqarrab min dzalika, dan di antara kalimat-kalimat yang paling mendekati untuk bisa dijadikan
zikiran kepada orang-orang yang mempunyai pemahaman seperti itu, yaitu bacanya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Satu, pertama kenali anna tasbih. Ya, dengan kita membaca tasbih maka kita akan mensucikan ya dari ranah-ranah pemahaman kita yang tadi kudrat, manusia juga punya kudrat, iradat manusia juga sama. Untuk mentakdisan Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah itu tidak akan pernah sama dengan makhluknya, maka tasbih itu harus selalu dikumandangkan. Wa huwa haqiqiyun fi haqqihi ta fa innal qadsa al haqiqi la yutasawwaru illah. Wa qul yang kedua alhamdulillah. Itu adalah sebagai manifestasi daripada seseorang ketika mendapatkan kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Al-mustawjibul hamdu, yang berhak untuk mendapatkan pujian itu Allah Subhanahu wa taala. Idz la syirka. Kenapa? Karena tidak ada af'al yang dilakukan oleh selain Allah Subhanahu wa taala, maka yang berhak untuk mendapatkan pujian itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ya, kalau sumpama kita bandingkan antara Allah dengan af'alnya. Kal qalami lil qalam ma'al malka, orang yang sedang menulis dengan menggunakan tulisan, ya, dengan menggunakan pulpen. Maka fistiqaqil mamhadah ihnah. Ketika tulisannya itu bagus, maka yang mendapat pujian itu siapanya? Ya, al-katibnya. Al-katibnya, bukan pulpennya. Waduh, ini tulisan bagus banget nih. Pulpennya apa nih? Apa pulpennya? Berarti siapa yang tapi semuanya sama-sama juga ya bisa mendapat. Wa kullu man siwahu mimman yara minhu ni'matan huwallahu ta'ala mustakhirun laha kal qalami wa huwa munfaridun. Nah, seperti kolam ya, seperti pulpen, fahuwa ya munfaridun bistiqaqil ya. Yang nulis itu adalah kolam, tapi hakikatnya yang menulis adalah al-katib. Seperti Allah Subhanahu wa taala ya, ketika orang itu melakukan sebuah pekerjaan ya, maka kelihatannya itu adalah orang yang melakukan, pada hakikatnya itu adalah semuanya Allah Subhanahu wa ta'ala, dan yang berhak melakukan itu, yang mendapatkan pujian itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang selanjutnya adalah Allahu Akbar. Kalau kita membaca Allahu Akbar, Allahu Tegusjaleku Akbaru, menggunakan kalimatnya af'alu tafdhil ya. Harusnya itu akbaru luwi gede. Bakal luwi gede berarti ada minnya. Akbaru min, nah ini. Allahu akbaru min. Jadi seharusnya ada minnya, tapi di sini tidak pernah. Ya, tidak ada min. Bal kullu ma siwahu. Ya, nurun min anwarillah. Selain daripada Allah Subhanahu wa taala, itu adalah merupakan nur dari cahaya Allah Subhanahu wa taala. Allahu nurun. Ya, kemudian makhluknya juga adalah nurun. Ya, qudratuhu wa laysa linuri syam'i ma'asyamsi rutbatul ma'iyah. Karena sinar cahaya yang dihasilkan daripada lilin dan cahaya yang dihasilkan oleh matahari itu tidak bisa dibandingkan. Karena apa? Karena tidak ada ma'iyah, bukan berarti lilin itu sinarnya dari matahari. Matahari juga bukan sinarnya dari lilin. Karena itu tidak ada ma'iyah pada rutbahnya. Hatta yuqala, ya, tidak boleh mengatakan semua akbaru minhu, matahari lebih terang daripada lilin. Wong beda-beda sumbernya kok. Ya, beda-beda sumbernya. Maka dari itu, ya, ketika orang itu balman annahu akbaru min ayyana lal khawas. Ya. Makna dari Allahu Akbar, itu Allah itu adalah lebih besar dari apa yang diangan-angankan dari apa yang dilihat oleh panca indera. Allah itu lebih besar bukan dari yang lainnya, tapi dari apa yang diangan-angan oleh panca indera. Bahkan itu lebih besar lagi, yaitu adalah Allahu akbaru min ayyudrikakun hajalalati bil aqli wal qiyas, bal akbaru min ayya'rifahu ghairuhu fa innahu la ya'rifullaha illallah. Bahkan Allah juga lebih besar daripada ayya'rifahu ghairuhum.
dari apa yang dilihat oleh orang lain. Kenapa? Kayak seperti kemarin pada pembahasan itu ya, la ya'rifullaha illa Allah, tidak bisa dilihat oleh siapapun. Ya, Allah tidak, maka maksudnya orang yang mengetahui bahwa Allah itu tidak akan bisa dilihat oleh siapapun, itu adalah merupakan ma'rifat. Itu merupakan sebuah ma'rifat. Ya. Itu merupakan semua ma'rifat. Makanya Allahu akbaru min ya'rifahu ghairu. Kenapa? Karena tidak ada yang melihat bisnya, tidak ada yang bisa melihat kebesaran Allah kecuali siapa? Kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Faslun qala sallallahu alaihi wasallam thumma qala wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Wallahu. Ayo bismillah. ألا يهديني من أواهي في درسي بالجد واحفظ أبي وأمي استجيب دعائي يا ربي بالمصطفى بلغ قاصدا واغفر لنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.